Ziemia ciągle była jak ognia słup, a każdy trup był żywych bratem, co orząc twój ojczysty grób. 1 sierpnia 1944 roku wybuchło powstanie warszawskie. Baczyński nie wyobrażał sobie, by w nim nie uczestniczyć. Propozycję, by został szefem prasowym oddziałów AK, odrzucił i na znak protestu opuścił batalion Zośki i przeszedł do batalionu Parasol. 4 sierpnia otrzymał polecenie odebrania butów dla żołnierzy AK. Zręczny niemiecki snajper, ulokowany w gmachu Teatru Wielkiego, strzelił celnie w powstańca. To był dopiero 4 dzień walki z okupantem. Poeta miał zaledwie 23 lata. Kilkanaście dni potem zginęła również Barbara. Może Bóg zbyt dosłownie wsłuchał się w ich przysięgę małżeńską i tak nagle połączył ich miłością wieczną. Jak wtedy jest nas wszędzie troje. Ja i ty. Ja i ty. A za oknem wiatr uchodzi pękniętym obojem. Narasta zmęczony krzyk. Unoszą się drzewa i czarne ptaki. Oszczyby biją liście, czerwieńsze niż jesień. Wydęte uciekają dni. I obłoki spłoszą jak ryby. W ten nasz bolesny pierwszy wrzesień. Nie odchodź. To motyle pluszowe tak dzwonią. O te szyby umarłe. A martwy wiatr. Chodzi za oknem upiór zabitego konia i kaleki. O kulach nienawiści. Świat. To powietrze bezbrane od trwogi uderza. Przebacz mi, świat i życie. I ten wiatr mi przebacz. Lecą gwiazdy, jaskółki prawdziwego nieba. Rozsypują nam śmierć na pokoje. Umierają chwile nieostrożnych lat, bo jak wtedy jest nas wszędzie troje. Ja i ty. Ja i ty. I wiatr. Przed wiekami starożytny poeta powiedział non omnis moriar. Nie mylił się. Ciało Krzysztofa Kamila Baczyńskiego złożone zostało na Powązkach. Pamięć o tym poecie trwa, bowiem nie ma takiego dnia, by na jego grobie nie płonął znicz. A my mamy jego poezję i wspomnienia o nim. Jarosław Iwaszkiewicz tak pisał o Krzysztofie Kamilu Baczyńskim. Narodził się nadzwyczaj młody poeta. Dojrzałość w jego młodym wieku jest zdumiewająca. Pisze bardzo dużo i jego poezja jest zjawiskiem nieprzeciętnym. Posłuchajmy więc przez chwilę poety. Ciało mojego ciała i
i światło moich myśli. Chciałbym, by ci się okiem pełen szeleftu przyśnił, z którego żółte kwiaty wyprusną brzuszek szeleft jak sieci, abyś poczuła przy nich lekkości ziemi. Swój lot, jak płomy drżące, bolesne, a pragnące. By popłynęło w tobie jak szumny strumień w słońce. Ciało mojego ciała i blask moich pragnień. Niech ci się myśli gałąź niebieskiej chmury nagie. I niech ci daje owoc. Jest kółka w piersi nowe, której by w sercu trzeba nauczył, jak kochamy i jak dla ciebie ciosem w tej brylek obronnej. W ciele mojego drewna, w myśli swoje same. Ciało mojego ciała i trwogi mej nadziei. Niech ci się myśli wody przez oczy tocząc chwiejmą. Niechże dadzą ci ryby jak dłoń, co klaszcze, byś znała to milczenie, co mnie okrywa płaszczem. Niechaj iskry ognia, co w chustę się zapalą, mój blask dopełnią w tobie i smutek mój wyżarł.